Ah, jauh lah. Oke, guys. Hari sudah siang, guys. Sudah menjelang. Yut. Idam, guys. Mendaki. Cik, kau mah, Cik? Oh, iya. Rami, Bang. Dari mana, Cik? Acik mandor kaya, guys. Iyalah. Acik Jirek. Cik Idam. Jam mana tu? 53, Cik. Ah, lebih jauh dah. Apa ini? Gas dia, betul dia. Ah, pas lagi kita bayar. Pas, pas, pas. Lagi lah kato-kato, Cik. Rancak sangat syuting sudah. Hari sekarang menuju bulan puasa, macet. Jadi, kita pakai motor. Rami urang pai balimau, guys. Rami urang pai balimau, Cik. Rami. Acik Jirek mandor kaya, guys. Nah, tu bayar dah. Ah, bawah tu lah bayar, kau bayar lah, Cik, lah, ya? Kita kan 2000, ah, Yo, Cik, ya. Bayar, Cik. Cik, ni, Cik, bayar. Tak kasih saya. Tak kasih saya, Cik. Dah bayar lah, Cik. Mandor kaya mah. Mandor kaya, ya? Mandor kaya nak bayar, bayar, Bang. Oh, je. Syuting apo, Cik? Cik, syuting apo? Gak kareh lo suaro, Cik. Tapi lah kateh dah. Kariang aia mah. Ah, kok kariang aia mah. Balimau air kering. Oke, guys, pai balimau. Oke, pai balimau. Goyang. Ya. Jan sampai ilang, simpan yang baik. Mandi jo asam kapeh balimau nanti. Urang mandi sapo lagi? Buaya, Pak. Ah, tu, kecil, Pak, itu. Iko dah. Umporan tian lo, Pak. Buaya. Dah. Woi. Welcome to Minang, bos, ya. Li, aman dak kau dah? Ujung-ujung, Bang. Dah. Dah. Elok dah, dah, mana bila. Elok-elok dah, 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 dah. Weh, banyak cewek-cewek cantik, guys, mandi-mandi. Itulah. Ondeh, mandi apak-apak induak bako kamanakan laki kakak lengkap siko, guys. Parkiran saya. Ah, itu siapa dah? Oi, gagok di motor mah. Ada, ada. Iya, masih ada orang nanti. Ambil. Nak, dong, cek ambilnya. Dak, ambil lah, cek. Dak. Cek aja. Urang sangat rami, guys. Rami, guys. Oh, ah, kau nyecik di dalam kau lah. Oh, tibo cik. Tibo cik hitam, guys. Rami, guys, rami. Sabana rami balimau hari kini ko, guys. Lebih dari 300 orang. Sabana rami, mah, baribu, mah. Baribu kah? Baribu. Lah ado tong 1000 ko dah. Apa ini ya, bela, bela. Siluman. Lah 5 jam. Ah, lah 5 jam tu dah. Kita pakai dia, Kak, apa, Mai? Pakai ratu biru. Ada pakai biru ke, Bang? Hah? Ada biru, Bang. Ada, ada. Ada, ada. Pakai aja. Terima kasih, Bang. Ada. Terima kasih. Bersih. Sebersih wajah uda. Ah, Bapak Isan. Rami, guys. Oh, kawan. Ah, deh, kawan. Ujuang lagi cuma. Ah, tukang karumpung ambiak lah. Kerupuk siko sakali lah. Ya. Puncak deh. Lang leh, lang leh, sampai kalua. Sampai kalua talu, talu, bisa kalua tu. Lumayan menyempit. Di ma cecek den, di bidan aneh. Di bidan aneh, Bel. Di ma, Wan? Kalau je nak kira depan lo. Terus tu, Wan. Wan sedang boda, terus tu, tak. Oke, guys, ganteng-ganteng ni, guys. Baru namanya. Siapa? Muksid, Bel? Muksid. Muksid. Oh, kalau, kalau, tunggu, tunggu, tunggu. Iya. Nah, dah, tampilkan badanmu, dah. Lambek-lambek, stek, dah ambiak bawah, bah. Tarik, tarik, tarik. Dia balik dulu dia, guys. Yup. Ah, dia jadi dah. Gas. Gas, Bil. Masuk. Gas. Gas, guys. Gas. Hai, guys. Oi. Guys. Up. Oi, baik. Jadi, jadi lah. Angek, Bang. Angek, ya? Angek, Bang. Onde. Oi, Dadis. Kama Dadis ko? Alah, kalua ko malah. Bintang mandi, ya. Oi, Bintang. Bintang. Ah. Oh, di sini. Awak bacaliak iyo. Rami sekali, guys. Rami, guys. Balimau hari ini kolam rami. Guys. Rami, guys. Silakan diparkir ke bawah. Parkir di jalur kanan Anda. Woi, Ninet. Halo, Wan, di ma, Wan? Kawasan lah, Moset. Ya, di ma, Wan? Tunggu di anu ya. Halo. Halo. Deh, balo kalu se kuah. Di ma, Wan? Di ma? Pakai atau? Pakai telepon biaso salah, telepon ka Uda ya. Tunggu situ, tunggu di jalan Batu Busuk tu, awak, awak, awak. Di jambatan tu, di jambatan tu. Di jambatan tu, awak sadang bonda, urang rami ah. Jambatan Batu Busuk tu ah, jambatan Batu Busuk tu ah, deh. Dek lah. Tak bana. Sia tahu, Musid, ya? Sip, sip. Balimau kini bana rami. Balimau menyucikan diri. Nah, bana rami, guys. Dari tadi sampai pagi. Sampai pagi. Angok baru. Halo, ko. Tahan, guys. Hop. Tahan, guys. Yo, tarik, tarik. Kamari iko kameramen, guys. Kamari batang karuang, guys. Sungguh ramai sakali ko Ijun, guys. Oi, Mat. Sir, baik, baik, oh, lai. Bertubi-tubi orang yang datang, guys. Sungguh tidak bisa dihitung. Tak terkira, guys. Udah mencapai 3.000-an orang yang datang, guys. Nah, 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 nah. Sekian orang yang datang, sekian pula orang yang pergi, guys. Oh, itu. Seperti koncek yang sedang tabang-tabang. Kau lokasi di mana, Bel? Lokasi Batu Busuk. Oh, Batu Busuk. Batu Busuk. Musuh di belakang, guys. Musuh, guys. Musuh, guys. Jun namanya, Jun. Jun, ya? Jun. Jun. Tim SAR pun sudah datang, guys, untuk menyelamatkan orang tenggelam. Makan, padahal air cuma sekitar sedikit, sedikit, sedikit mata kaki. Ya, sedikit. Pakai benan juga. Orang mandi-mandinya. Oh, betul. Seperti koncek yang sedang melompat-lompat. Melompat-lompat. Koncek sedang main domino, guys. Nanti malam orang tarawih. Tarawih menyambut bulan puasa. Seperti ini ramainya karena adalah new normal. Iyalah. Sampai datang pihak keamanan, pihak ketersediaan, ya, koncekan. Oke, koncekan dah lah. Oke, koncekan ya. Oke, koncekan. Oke, maloncek-loncekan. Basit, lamak limau ni, Sit. Basit, ah, sudah, Sit. Sudah kakap. Oh, iya. Ndak ado katiak urang nan nanyo. Ndak, katiak mah ado. Ah, baun katiak ya? Yo. Beginilah jalan menuju pulang, ya. Orang pergi, kita pulang. Ya. Orang datang, kita pulang. Kita mengejar syuting. Kita mengejarkan syuting. Mengejar. Mengejar dan terus mengejar. Lagi ni, Nen. Gas. Lagi, Bil. Gas, Bil. Dah lamak kali mau gini, Nen. Ramai orang datang, ramai pula orang yang pulang. Beginilah suasana Balimau di Kota Padang. Hari hingga petang, sampai sanjo parak siang. Angoknyo bangkai gadang. Oh, iyalah. Katiaknyo baun jariang. Os. Jariang bapanggang. Bagi guys-guys yang mau mandi-mandi bulan puasa, mau buka puasa, mau ke sini buka puasanya, silahkan. Tak habis, ya? Dia mau Honda, sih. Ah, weh, mantap. Weh, musik, guys. Pembina jalan kita, guys. Ya. Di Kecamatan Pauh, Batu Busuk. Yup. Limau Manis. Pihak keamanan. Rame lah, nang salah. Si Mel lah tu lah, si Mel. Jun. Sebelum masuk, ada tiga pintu gerbang. Membayar kita sekali masuk 3.000. Wan. Halo, guys. Kau wak pipi hampir rame. Dah, dah, biar, biar lah. Aja sudah. Jun, otak lu, Mas. Nelly, guys, Nelly. Siapa? Nelly, Nelly. Nelly, guys. Melisa, Melisa. Oh. Ramai orang, guys, ramai orang yang datang untuk pergi Balimau pada hari petang untuk menyambut bulan puasa esok hari. Ini, guys, orang Kampung Dalam, guys. Memang siap dah. Titit tu, siap. Siap dah? Ah, titit tu, siap dah. Ah, titit, tuan. Ini ada Ijun, guys. Ijun. Oh, Ijun dah. Oh, sabananyo awak dah jam 3 apa ya? Jam 1 tu. Yalah, mangecek udah mah, sudah jam 3, jam 3 tu mah dah. Sudah Balimau ni mah. Balimau. Oke, guys. Selamat pagi, selamat siang, selamat malam. Eh, salah jalan malah. Yup. Yes. Ijun, guys, Ijun Dai, si Jun Dai. Si Jipun, guys. Si Jipun basipak rago. Mel. Mel, yes. Ramai sekali orang yang datang, guys, bertubi-tubi, kan. Tanpa ada perhentian. Sungguh macet, sangat macet dan sangat, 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 dan sangat macet, guys. Sehingga sudah tidak ada lagi jalan untuk keluar. Susah untuk penuh perjuangan untuk pulang. Beginilah suasana Balimau menjelang Ramadan. Ramai, ada yang datang pakai becak, ada yang pakai motor, bahkan ada yang berjalan kaki. Sampai hari ini, detik ini, jam ini. Masih ramai orang yang datang, guys. Padahal hari sudah jam 6. Bikin berita bila suka. Halo. Ai, tahu lah bakal ada. Kok stang lah. Rokok, merokok kita, guys. Dari tadi kita sudah menelusuri jalan. Kita menjalani. Hop. Dari tadi kita sudah menjelajahi dan meliput bagaimana keadaan Jalan Batu Busuk, Kecamatan Pauh, Kota Padang. Sungguh ramai orang yang datang. Dari siang sampai petang. Oh, dari siang sampai petang. Bikin berita. Kalau tidak, bila terpaksa. Oh, siko lembek-lembek setiap kali, Bang. Hop, hop. Guys. Siko lembek-lembek setiap kali. Beragam dari kecamatan banyak lah. Iya. Pak. Lembek. Sangat ramai, guys, dari atas sampai ke bawah. Dari bawah sampai ke bawah. Hop. Lembek siko, Bang. Kawan kita mah. Siapa? Tahu juga. Kalau lembek siko tadi tu. Tadi, ya. Sangat ramai. Hari sungguh, sungguh hari senja yang sungguh syahdu. Sayangnya kita nggak ada cewek, guys. Pihak keamanan. Ba, Bel, ba Balimau kini, Bel? Balimau kini dah sabananyo rami dah dari tahun patang lai. Kalau tahun patang ado corona. Corona bagi ciek-ciek, tahun patang ado corona, tahun kini ado Corolla. Kalau kini lah lari. Ado Corolla Altis. Oh, betul. Bulan Ramadan, Bel, lah, panuah, panuah puaso kini ke, Bel? Patang, tahun patang, ndak bisa Balimau nyo usaho ni Balimau. Kini bisa Balimau, ndak namuah Balimau dah. Itulah utak urang ini tak ado utak dah. Iyo, tahu. Yang lah mati. Rayo sudah rami. Ah, rayo tadi rami bisuak ko dah. Rayo rami. Eh, rayo rami. Rami. Nah, guys. Alah, bali baju mah. Wah, gila juga. Rami, guys. Seperti koncek yang sedang berhamburan di, baru beranak, guys. Koncek yang baru beranak. Ado Mak Jibun, ado Mak Jibun, ado Dacil, guys. Dacil kagok, guys. Wah, jauh. Bang Acil. Masuk tren tu sebenarnya dia lain. Oh, lain. Oh, ambiak anu lai, ambiak makan lai. Salaman. Mari kita sucikan diri dengan balimau ke limau manih. Busuk, guys. Hop. Calon darodi, guys. Kak. Ramai sakali orang yang datang. Ramai pula orang yang pulang. Dari nan ketek sampai nan gadang. Dari nan gadih sampai nan bujang. Ketek dari jando sampai nan marando tagang. Dari Acik Idam sampai Acik. Dari Acik Idam sampai udah rodis paruik gadang. Acik Irek, guys, Acik Irek. Baragam urang yang datang, guys. Baragam urang yang datang, guys. Ado nan bantuak siluman, ado nan rancak bana, ado nan tangguang kamek, ado nan tangguang-tangguang, ado nan kamek bana. Ado nan bantuak email, ya? Ado nan bantuak Mak Jibun. Ado nan bantuak Ijun. Macet, Bel, macet. Oh, jalan pulang pun macet. Indak untuk masuk se macet tu, guys. Indak katiko masuk se macet tu, guys. Pulang pun macet. Oh, Uni jua kerupuk dah. Wah. Senyum Uni pun sangat manis dah. Ah, iya. Seperti keong yang mamancan talu, eh. Induk-induk, Badis Production, guys. Subscribe channelnya, guys. Dari tadi awak mangecek, tolong subscribe, guys. Lah sasak angok, lah sasak iduang, guys, ah, lah mangecek, ah. Ah, nan penonton ko lai ma-subscribe, dah baa caro e kan. Nah, musim biasa lah angek-angek ah. Angek-angek, guys. Angek-angek rami. Hop. Takapik, guys, takapik. Oh, lah macet, lah macet, lah macet. Pulang macet, masuak macet. Masuak macet, pulang macet. Pulang macet, masuak macet. Basobok jo malecet. Main domino siang malam. Oh, oto Mercy lewat ke? Oto Mercy kato tu payah. Nah, lah mati Honda dia. Begini suasana ramainya Batu Busuk pada saat Balimau menyambut bulan Ramadan. Langik di langik. Banyak potong video ko mah, malah kecil lain. Bila suka lah, ya lah. Kalau ndak suka, boleh mah, boleh. Biar kan Lubuak Barakuh kan? Lubuak. Ah, Lubuak Barakuh ko dah. Batu Busuk ko mah dah. Pauh e punyo dah ko mah. Boleh sampai Lubuak Barakuh. Boleh sampai Lubuak Barakuh, Pak. Lubuak Barakuh ko nak busuk. Ya. Lubuak Barakuh ko mah. Ah, dia, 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 masuk kiri, masuk dia, dia, dia. Ah, tahu ya, kiri, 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 kiri. Pak, bela ketek dah lah kan, takut dah kan. Nak nampak udah dah. Kena kerepen dah, ambil kerepen dah. Masuk kiri dia. Ambil kerepen dah. Masuk kiri dia. Itulah warga Batu Busuk. Ini naskah hotel, Pak. Ada? Hah? Ado nan pakai tual 300. Saking semangatnya, bahagianya, bulan Ramadan. Saking semangatnya, bahagianya menyambut bulan puasa Ramadan pada tahun 2022. Oh. Ko geli, guys, ah. Taruih ka muko dia, taruih ka muko. Taruih ka muko dia. Taruih ka muko, taruih ka muko. Pucuk tu dah, dah. Hah? Pucuk tu dah. Pucuk tu dah. Mano? Muko yang bonda. Bonek, ah. Pun namuah sampai jam 8 malam, Mak, manunggu, Mak, guys. Kawan, kiri sikit, kawan. Bang, bang, tadi, bang, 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 bang. Sajuak tu, ya, sajuak. Ah, tu lah jadi mandi tadi ni. Ah, cuni kau pai mandi teh, le sarik sudah. Pai mandi tu lu nyo. Iyo tu. Lah, caro mancari pabukuan tu, Kak. Ah. Bang, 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 masuk balik sabantaro, bang. Tu iko rami urang pai mandi, guys, dah, untuak mancucian diri. Baun katiak tu bacampur satu, guys, dah. Dah, ni. Katiak lah bacampur baun ni. Ha, ya. Lah, caro ka suci diri ko dari bulan Ramadan, ya. Lai suci. Pandangan jiwa, perasaan. Talabiah nan ndak pakai Rexona, guys, dah. Pandang perasaan. Sadek pado koncek baun ni lah, guys. Oh. Nyo kancang aia di ateh, tabawo aia di bawah, guys. Ah, jadi tabaun katiak di ateh, ah, tabawo ka bawah. Alun baun sarawa lah, guys, sudah cuci ampek lai hari. Tambah ka kanan, betul, tambah ka kanan, tambah ka lewat dah. Siap dah. Ba Balimau kini dah. Udah, pai, guys. Pai udah. Lanjut. Tambah kesal aja, ya. Ya, dah wawancarai, ya. Wawancarai dah. Urang Batu Busuak, guys. Ayo. Salam olahraga. Bukan salam olahraga lagi, urang main bola. Olahraga tinju. Olahraga iyo, Balimau iyo. Oh, Balimau kan olahraga ko dah. Ba, samo awak manunggu antrian solar kini ko, guys. Oh, solar. Solar payah. Ba Balimau kini dah. Lai rami pado patang. Ma rami pado patang. Ah, rami dah, je. Angok dah, je. Angok pun koncek. Woi, padiah dah. Alah. Tenang, dah. Tambah ka kanan lai, tambah payah dah. Kalau pai dokter lai. Yo, pai dokter lai ko dah. Awak tanang, kita ka iko, Bi. Ah, kama je ko dah. Rumput tambah kurang. Dah bekas not. Udah. Ah, ma rami pado patang dah. Aman, aman je dah. Wah, aman je, weh. Oh. Aman jawabannyo, guys. Baiklah, guys. Itu bahaso Minang kini, guys. Oi. Pakai cek gagok rami tu patang lai je. Malah rami. Cek ko macetnyo rami tu patang lai, guys. Macet-macet tu dah lama, guys. Kalau dah macet dah rancak tu. Mungkin dia lah marano untuk, guys, ah. Oh, masih? Antri minyak goreng nah. Oh, itu. Antri minyak goreng, ha? Minyak bio solar dah. Rami, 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 super rami. Beko sumbayang mah deko iyo rami ko mah. Oh, kalau sumbayang rami deko dah, iyo sangat salut ko mah. Oh, iyolah, Bil. Iko pai Balimau, oh, guys. Oh, tarawih deh. Ada dipotong video, namo malah kecil dah. Dia sumbayang kan iyo mah. Ka pai Balimau ka, lah, rami je surang datang aia. Mama saji tak ado dah langang. Tobatlah, wahai manusia, umat Nabi Muhammad. Ambiak, Jun. Sampai angkot pisang pun. Si Jun dah lah. Andri, ya. Tu Andri, ya. Oke, Jun. Ada, Rek. Ada Jun, ya? Pulang baliak, pulang baliak, pulang baliak rami, pulang baliak rami. Pulang baliak rami. Yo, pulang, urang pulang tadi lah. Pulang baliak rami. Pulang baliak samo. Ateh bawah samo baunyo. Samo bawah lah. Ade. Wah, wah, luruih lah, Bil. Luruih lah, Bil. Yap, dia lah, Bil. Mo tio-tio nan daun dah. Oh, dah rusak. Injeksi rusak. Tapi memang itu doh model Honda gini, bah, dah. Apa manyasak tu? Yang ka datang manyasak, nan ka pulang manyasak, kamari manyasak. Oh. Bak cando asam lambuang dak diuruikan kan. Basaba tu. Bak cando angin manyasak ka ateh kan. Ini dalam teh. Ah. Tet. Oi, mandeh. ma buah. Ka Batu Busuk. Ah, tu kan. Yo, ka masajik jan lupo ko ni. Mambagian sembako minyak manih. Oh, sembako aja. Minyak manih langka, bulan puasa pun tiba. Iya, betul. Iko nak urang dari bawah se ko doh, guys. Sampai urang Payakumbuh, pai mandi-mandi kamari. Oh, Payakumbuh ni lah. Oh, ya. Pakai helikopter urang limo urang, guys. Jadi, anti dengan kemacetan. Ingin Balimau langsung tibo. Sakik hati dia, Bang. Panuah, anu dia mati. Dia mati dah lah, ya. Nah, ado dia mati dah, ya, ya. Masin. Masin, angek, Masin. Angek bana lah. Oh, dah. Di muko tu urang lagi, ya. Syukurilah nikmat Tuhanmu. Ganteng Masin, Masin. Weh, iya lah. Ah, ganteng. Siluman bertopeng merah, guys. Dah, si Honda dia tu, dia kencang Honda tu. Ada. Dah, si Honda dia. Udah rodis mah. Abih ko musik, anu gila, chip. Chip. Ko musik ko lah bapaluah, biarlah. Musik lah bapaluah, guys. Lah baminyak muko, eh. Minyak muko. Bawa je urang Balimau minyak, sana kanyuik jadi tu, konyol. Adek, adek ko dah. Mana urang, Bang? Ah. Kawan ambil kan, ada. Panjang belakang ni, dah. Iyalah. Hey, guys. Sobok di net dia. Salah lah, no, Bian. Payah lah, Bian. Siko, siko, Bian. Siko, Bian, Bian. Siko, Bian. Yo, kita jalan maju urang bos. Ko tabang lah, ka Banda tu, ko, Bian. Kalau pakai Honda Mio tadi lah habih 8 liter. Tah, mangecek dah, ya. Pabila, ko nan katu limau, Bil. Oke, guys. Balakang ado lai. Tu tempang, eh. Hujan lagi lamak sana, ya. Dah impian tanpa apo. Dah kan hilang, ya. Hujan lagi naik. Koto ko mangalo parkir siko ko, ah. Angek maupek, ujan maupek. Bilo iduik ko ka basyukur lai kan. Yalah, rame ya. Yo, panik ni lah, tak, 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 tak. Kau cek dah. Terus, mantap. Haji anu dah. Haji ya? Haji Jun dah. Tinyo ada, Ji? Tinyo ada? Tinyo tu. Tinyo tu. Iyo nyo tu. Tahu ang makasih dah rote. Tinyo ah. Mau Ji, lah inyo mah, Ji. Asa semangat, Haji. Pokoknyo balak anam kalua. Balak anam kalua lah. Ah, tu. Eh, tong lah, Ji. Adik gadang, Ji, adik gadang. Kalau pakai oto, sampai balimau tadi dah. Agak pulang lah sampai pagi tu. Oto ngal parkir semua dah. Banyak keluar, banyak nak masuk. Ini kan tu. Tapi minyak sakotak deh, gas ah. Jam 8 lah. Seperti biasa, baru kita nyaman, ya. Tadi sungguh penuh perjuangan untuk menghadapi terjebak dari macet. Ha. Bersobok lagi, guys. Bersobok, ya. Basemo lagi, guys, macetnya. Sudah. Ramai urang untuk berpikir, kan. Ya. Wawancara urang-urang kayak gitu, teh. Ya, ya, ya. Hanya dengan hati senang, pulang dengan penuh perjuangan. Pergi, ya. Pergi dah, pergi 30. Biaso lagu masuk ka panjang, ah. Ini lagu chip tu, ah. Chip. Tetap rami ni lah. Kalau balimau ajo, ado no tu, Pak. Dah, dah. Mana? Mana siap? Ko rami, guys, ah. Daman ko dah. Pakcik. Ngecek lah, Cik. Ko sinematik ko mah. Sinematik. Siluman bertopeng ijun. Ko nan acik idam ko, guys, ah. Acik jirek. Tapandang dalam nagari, mah. Yun. Nak goyang eh, dah. Alah. Hai. Galak lah jadi. Baik, kama tujuan kini, kawan? Ah, itulah, muta-muta baniah kan. Muta-muta baniah, lah urang Balimau, muta-muta baniah. Iyo, muta-muta baniah kan. Apo, so minggu? Pai tarawih lah semua, semangat kah? Oh, semangat bana, mantap. Eh, indak pai main maracun? Oh, indak. Beko rami dah, wan, ah. Menyambut bulan suci Ramadan. Nyo manyambut tu nah banyak nyo. Inyo rami. Melaksanakan langang. Inyo rami dek karano karayo, kawan. Oh, karayo, ya, wan. Masak lah, wan, tidak. Kalau karayo, bakecek Abdul Arifin dah. Banyak PTR deh. Abdul Arifin, ya, Abdul Chow. Abdul Chow. Ya, lagu ya, lucu. Acik jirek pai Balimau, guys. Mandor kaya. Sengaja ndak pakai oto, takuik macet. Kalau pakai oto, macet dah, Cik. Lah isi minyak oto, Cik. Oke, guys. Pai mancari ayang, guys. Sana ado ayang, guys. Ayang, ayang, ya. Lah, mancari ayang, ada. Lah, macet lagi. Mari kita iringi Haji Idam, guys. Iringi dulu, sahabat. Iriangan, iriangan. Iriangan Haji Idam ko, guys, ah. Bersama Dedi. Dedi Gumegar. Dedi, Dedi Tong. Dedi Teko. Buat salah tu lah. Dia tutup gigi, guys.